Byenvini adan an ti kozé asou Espérance TV. É sé toujou an privilèj pou mwen di ouvè pawòl Bondyé épi Gracien. Gracien, byenvini. Mèsi pou akèy ou. Ki mannyè ou pasé simenn ou? Ében, simenn mwen pasé trè byen épi lèd Bondyé. Mwen ka pwofité voyé an ti koukou ba tout manmay aliwon latè. Mwen ka di yo byenvini. Sé manmay-la ki ka gadé émisyon-an asou Lafrans, Kanada, tibren toupatou. Nou lé di zòt bon kouraj, nou kontan zòt pou soutyen zòt. Lè zòt ka jwenn nou, zòt ka ankourajé nou, é nou sav zòt ka priyé ba nou osi. Wi. Alò, nou andidan an ti kozé. An ti kozé, sé an émisyon éti nou ka ouvè pawòl Bondyé, épi nou ka kozé atjè gran ouvè, Gracien, nèspa? Wi, absoliman. Wi. Alò, nou fini wè adan simenn-lan ki pasé a, lé sèt twonpèt. Sèt twonpèt. Nou kay priyé, épi ou kay fè an mo asou lé dé témwen, épi nou kay koumansé diskisyon pou jòdi-a. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou bonté'w. Nou ka rimèsyé'w pou gras ou, pou lavi ou ka akòdé nou. Nou rasanblé pou nou pòté limyè pawòl-la ba tout moun ki kay kouté, ki kay tann émisyon-an. Nou ka mandé'w souplé, akòdé nou Lèspri Sen pou nou sa glorifyé non'w é ki pawòl-la twouvé an plas an tjè tout moun. Nou ka rimèsyé'w pou pèsonèl radyo-a, lé manmay tèknik yo ka mété a la dispozisyon pou lévanjil préché. Nou ka rimèsyé'w an non Jézi, amèn. Amèn. Wi, nou palé di lé sèt twonpèt. Kisa ou ni pou di nou asou lé dé témwen avan nou pasé asou nouvo tèm-lan jòdi-a? Alò, adan sèt twonpèt-la, Bondyé fè défilé ba pèp li pou mannyè bagay-la kay yé pou arivé jiska lafen dé tan. É nou wè kè Bondyé di nou fè atansyon, prété atansyon. Bib-la, Lansyen épi Nouvo Tèstaman, yo pa kay kontan klèté épi limyè konésans i ka ba nou. Alò, yo kay mété'y dè koté. Éfèktivman, yo mété'y dè koté. É sé lèksprésyon-an, dé témwen Lansyen, Nouvo Tèstaman, té sou lè bwaso, yo té ka pwofétizé, yo té ni rèvèti dè sak kon moun ki pèd fanmi yo. Poutji yo ka kriyé dé témwen? Yo témwen dè kisa? Mé sé dé témwen, sé dé témwen-tala, sé dé véritab témwen, paskè sé pawòl Bondyé ki la. É sé pou sa Bib-la ka di nou konsa, pawòl ou sé lanp pyé mwen, limyè anlè santyé mwen. Mwen ka tjenn dotan plis sèten pawòl pwofétik, nou ni dwa prété atansyon pou tou sa i anonsé nou jiska nou wè akonplisman'y. Ében, donk, sé dé témwen-tala, yo ka palé an non Jézi, yo ka révélé volonté Bondyé. Alò, si sé dé témwen, poutji ni sèten dénominasyon ki di prèmyé témwen-an aboli, épi sé dézyèm-lan, lè Nouvo Tèstaman, ki daktyalité? Sé manmay ki maléré, épi yo pa konnèt, yo pa konprann ayen. En. Paskè lè Jézi, finalman, lè i té anlè latè, épi tout lé apòt, Pòl é tou sa, sé ki Lansyen Tèstaman yo té ka sèvi. Nouvo Tèstaman vini 100 an apré. É sé la nou ka rikonnèt orijin nou. Si yo éliminé Lansyen Tèstaman, nou pa konnèt orijin nou. Ében, pyès koté. Nou ka mantjé anlo bagay. É lè pli souvan, sa ki aboli Lansyen Tèstaman, toujou ni lé psòm. Koté lé psòm ka twouvé? A, dapré mwen. Èkstraòdinè. Sa sé an mannyè pou nou ouvè zyé nou, en. Trè byen. Ében, man lé di kè nou di lé dé témwen-an, pandan 1260 lanné, yo té anba fèy. Mé fò pa nou oubliyé kè mentnan té ni an dékrè ki aboli mentnan lapèsékisyon, épi Labib viré monté mentnan an lanmen moun, épi laprèv, an 455, prèmyé bagay nou wè ki fèt, sé an 1455, sé Gutenberg ki envanté lenprimri. Wi. É pou i té béni enprimri-an, prèmyé bagay i fè sòti adan, sé an Bib. Wè. Èkstraòdinè. Alò donk, é yo viré pran lanplè, é ki fè jòdi jou nou ni pawòl Bondyé an lanmen. Pawòl Bondyé pa ka tonbé. Wè, vwala. Trè byen. Satan, an ènmi ki pèd. I ja pèd. I pèd konba'y. I ja pèd konba'y, ni lontan i pèd konba'y. Alò, nou ka di sa épi tèlman fasilité, mé lèfèt kè défwa, ou an moun sav kè sé Satan, tranblad-la ka pran moun-lan. Ki mannyè an ènmi ki ja venki, ki ja pèd konba'y, pé osi térib toujou? Mé kité mwen di'w, en, si ou pa anba zèl Jézikri, i térib ba'w, en, i kay fè sa i lé épi'w, en. Mé sé Gras a Jézi. É sé pou sa, vèsé-a nou ni pou nou mété an tèt la, kouté sa i ka di nou. Wi. Nou venk li, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie, même face à la mort. Sa fò. Sé èkstraòdinè. Èkstraòdinè. Ki objèktif chapit 12 Apokalips, Gratien? Ében, objèktif chapit-la, tala, sé pou ba nou dé lidé final, pou montré nou kriz final listwa lèmonn, dévlopman, épi konklizion. É paskè tout bagay ki ni an koumansman, ni an konklizion. É i ka mété laksan asou gran konfli ant Satan é Kris. Alò, lè gran konfli kosmik ki koumansé, nou pé pa menm si fiksé dat lè i koumansé konfli milénè. Dakò? Mé konfli-tala ki koumansé a, i ni an dat i fini. Jézi ka viré vini anlè latè. Wi. Pou rimété tout bagay kon i té yé a lorijin. Dakò. É sé èspwa nou. Nou kay li pasaj-la, adan Révélasion chapit 12, wi, Apokalips 12, vèsé 1 a 4. Alò, kisa ou pé di nou asou fanm-lan èk dragon-an? Nou ka li tèks-la dabò. Un grand signe parut dans le ciel, une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds, une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Elle était enceinte et criait, étant en travail dans les douleurs de l'enfantement. Sa sé prèmié-a. Un autre signe parut encore dans le ciel, et voici, c'était un grand dragon rouge, ayant sept têtes et 10 cornes, et sur ses têtes sept diadèmes. Sa queue traînait le tiers des étoiles du ciel, le jetait sur la terre. Le dragon se tint devant la femme qui allait enfanter afin de dévorer son enfant lorsqu'elle aurait enfanté. Et elle enfanta un fils qui doit paître les nations avec une verge de fer, et son enfant fut enlevé vers Dieu et vers son trône. Et la femme s'enfuit dans le désert, où elle avait un lieu préparé par Dieu, afin qu'elle fût nourrie pendant 1260 années. Alò, nou ni lenprésion kè nou ka viv adan an gran film Hollywood, en, éti ki ni dé bèt, ki ni dé zaksion, et cetera. Mé si yo té fè an film kon sa, i té kay ni siksè, en, paskè moun té kay vini wè. Ou ka pansé i té kay ni siksè? Ah wi, absoliman. Alò, ba nou dé èsplikasion anlè lé mo ki anplwayé isi-a. Pa ègzanp, gran sin-lan ki parèt andidan sièl-la, é fanm-lan ki té antouré di solèy, lalin anba pié'y, épi an kouwòn di 12 zétwal, 12 zétwal-la, sé kisa anlè tèt li, et cetera. I té ansent, i té ka kriyé, i té dans la douleur de l'enfantement. Tèlman bagay pou di. Ah ben, mé wi, ni anlo bagay pou nou di. Nou ka alé, nou ka éséyé senplifié o maksimòm. Wi. Adan Labib, lè Labib ka palé dè fanm, dè la fanm, ka palé dè fanm, en, Labib, an fanm ka senbolizé mentnan an légliz, an pèp. Wi. An pèp. Donk, i ni dé katégori fanm. I ni an fanm ki ka senbolizé légliz Bondié, légliz pir, é i ni an lòt fanm pou senbolizé limoralité, le péché, ladiltè, sé an fanm osi. Ki ka senbolizé. Man ka viré anlè kèsion-an, piskè lòt fwa nou té palé di sa. Èskè réyèlman i ni dé fanm, oubyen èskè sé té an sèl fanm ki ni, mé i vini, i tounen do'y? Non. Kèsion-tala, sé an kèsion ki bèl. Paskè i ni an sèl ti fraz adan Apokalips 17, lè Jan gadé fanm-lan épi i té étoné. Ki manniè fanm-tala i té wè la, vini la. Vini la, wi. Alò, sa sé gran gramatikal, nou pa ké fòsé lèspri sé moun-lan, nou kay vini anlè sa, piskè nou kay étidié chapit 17 la. Dakò, dakò. Mé fanm-lan isi-a la, en, sé an fanm ki ni, annou gadé sé senbòl-la bien. Sa ki fanm-tala? I anvlopé di solèy. En? Solèy-la, sa sé sa. Sé senbòl, solèy, sé le symbole de la justice Bondié. Wè. Ében, Jézi, adan Malachi, en, i di, anlè kay lévé le soleil de justice, Malachi 4, vèsé 2. Donk, fanm-lan, mentnan, i anvlopé di solèy. I ni lalin anba pié'y, é i ni an kouwòn 12 zétwal anlè tèt li. Lé 12 zétwal-la ka senbolizé kisa? Ében, donk, 12 zétwal-la, mentnan, sa sé la dispansasion, mentnan, de légliz, en, lè Jézi kréyé légliz li. Mé, fanm-lan isi-a, ka senbolizé légliz jwiv ki kay ba nésans a lanfan mal Jézi. Dakò. Donk, pa oubliyé ke pou ansényé pèp li konsènan le salut, Bondié mentnan di yo fè an sanktiè. Épi i ap ba yo dé enstriksion. Hen, sé té pou té ba yo lé baz de konésans pou yo sav koumanniè pou yo fè pou yo aksédé o sali. Donk, légliz jwiv, sétadi ki té ni le judaïsme comme éthique d'enseignement, té ka senbolizé légliz-tala. Légliz-tala. Mentnan, o vèsé 3, i di konsa, ni an lòt sin ki parèt ankò andidan sièl-la, é ki té ni an gran dragon wouj, sèt tèt, 10 kòn, é asou tèt li, sèt diadèm. É dragon-tala, sé kisa? Ében, dragon-an, isi-a, ka pèsonifié Satan. Sé le diab. Sèt tèt, 10 kòn, 10 diadèm. Donk, i ka senbolizé le diab adan anviwònman'y, tout grandè'y. Mé i ka pèsonifié. Paske fo pa nou bliyé ke diab-la ka aji pa pèsonn entèpozé. Mé lè nou gadé listwa épi nou ouvè zié nou, nou wè ki moun ki éséyé pòté atent, paske si ou rété anlè sin-an sèlman, ou wè dragon wouj-la, épi ou arété la, ou bloké. Mé fòk ou wè kisa i fè, dragon wouj-la. I fè de fason, pi, mentnan, tjwé, hen, é pa fanm-lan, mé tjanmay-la, fanm-lan ka akouché a, nou di fanm-lan sé légliz-la. Wi. Dakò. Nou sav, a lépòk ou Kris vini, sé té gouvènman women ki té la. Ki té ka rényé. Wè, wè. Mentnan, si i té ka rényé, nou ni dé zendis isi-a pou di nou, é lé sèt tèt, hen, ka réprézanté lé sèt kolin, lé sèt kolin, é lé 10 kòn, é 10 pwisans, é et cetera. An mitan yo ni yonn ki lévé, tousala. Mé nou kay viré anlè sa, piske lè nou kay pran lé chapit 13, 14, 15, 16, 17, nou kay viré wè sé menm senbòl-tala. Alò donk, mé Satan, adan èv dèstriksion, i fo pa sé manmay-la oubliyé sa, hen, i pèsonifié. Paske Satan, i pa ka anni vini la épi ka anni aji briskman, mé i bizwen soutien, i bizwen èd pou réalizé volonté de dèstriksion. Alò donk, i chwazi isi wa Éwòd. Hen? Wa Éwòd ki té wa Wòm. Lè yo di ke i ni an wa, lé Jwif ka atann an wa, i ni an wa ki kay né, i di, piske Wòm, c'était la maîtresse du monde à l'époque, c'était le quatrième royaume universel ki té pou rényé 8 sièk anlè tout latè. Alò, lè i tann sa, i pé pa sipòté sa, ou konnèt lògèy lé Women, épi prèstij yo. I di i pé pa sipòté sa. I di yo, alé gadé koté i kay né ban mwen, épi viré pòté ansèyman ban mwen. É la Palestine té anba joug yo. Anba, sé sa. Wi, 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 piske té kolonizé. Pa nou bliyé Pilat, paske Jézi mò lan gouvènman women, sé Pilat ki sanksioné kondanasion. OK? Dakò. Mentnan, ében, sa klarifié. Annou avansé. Vèsé 4 la di konsa, latjé, wè, Lapokalips sé kon mouvman, en. Sé an mouvman. Latjé antréné le tiers des étoiles ki té andidan sièl-la é ki jété asou latè. Ba nou èsplikasion. É sé pou sa, mwen di'w ke i ka pèsonifié Satan dans l'ampleur destruction. Wi, wi. Paske sé li ki ka ba yo pouvwa. Dakò. Ében, sé lanj-tala nou ka twouvé adan Ézayi 14, épi Ézékièl 28, ki ka rakonté nou kouman i fè sòti an sièl épi présipité anlè latè. Ba nou an kout lèkti anlè sa, pou sé moun-an ni omwen an éléman, é sé Ézayi 14, sé sa? Wi, Ézayi 14 épi Ézékièl 28. Wi, nou konprann yonn. Wi, mwen sa Ézékièl, en, mwen tonbé pil adan chapit 28 la. Ba nou. Maintenant, il disait, tu diras, ainsi parle le Seigneur, verset 12, tu mettais le sceau à la perfection, tu étais plein de sagesse, parfait en beauté, tu étais en Éden, le jardin de Dieu, tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses, de sardoine, topaze, diamant, chrysolite, et cetera, tes tambourins, tes flûtes, et cetera, et cetera. Verset 14, tu étais un chérubin protecteur, kouté, en? Hein, aux ailes déployées, je t'avais placé, tu étais sur la sainte montagne de Dieu. Tu marchais au milieu de pierres étincelantes. Tu as été intègre dans toutes tes voies, depuis le jour où tu fus créé, jusqu'à ce que l'iniquité fût trouvée chez toi. Je te jette par terre et je te livre en spectacle. Voilà. Donk, Ézayi 14, ka pòté an anplifikasion, ton cœur, ka di nou, tjè'w lévé akòz di boté'w. Wi. Ou pansé ke ou té pé èt légal de Dieu. Wi. Alò, lè nou ka li, é sa entérésan, lè nou ka li Apokalips 12, vèsé 9 la, wi, i ka di konsa ke i fè présipité gran dragon-an, sèpan ansien, apèlé lè dyab é Satan. Mé poutji otan non ? Ében, donk, sé pou sa mwen di'w, sé an èt, en, pa oubliyé ke i té an chéribin pwotektè. I pé mentnan manifesté kò'y sou pliziè fòm. Mwen ka di sé manmay-la, jété an èy adan Jénèz chapit 3. Sé sa enpòtan, sé enpòtan. Sèpan, en, ben, Bib-la ka di nou, Satan rantré adan sèpan, pou sèvi médium. An médium, sé an moun ki ka kominiké épi an lòt. Pou kominiké, pou kouyonnen Èv. Èv pa té janmen wè an sèpan palé. Dépi lakréasion. Donk, dépi la, le serpent ancien ka fè apèl à l'expérience de la Genèse. Donk, paske dyab-la rizé épi malen. É sé pou sa Bib-la ka di nou adan 1 Pyè 5, vèsé 8, en, fòk ou rèsté sòb épi véyé, advèsè ou, le diable, ka wodé kòm an lion rijisan. Wi. É nou wè le lion rijisan, sé té Bondié, mé i ni pèsonnifié le diable kòm osi an lion rijisan. Sa enpòtan. Défwa, lè sé moun-an tann non Satan, Satanas, é ki ka signifié l'adversaire, l'adversaire de Dieu, l'adversaire des enfants de Dieu, épi le diable, le diviseur, ében, tou sa ka montré nou k'éfektivman, ében, nou an danjé, mé la grâce de Jésus-Christ épi san Kris, sé laviktwa nou. Laviktwa nou. Alò, mé annou avansé, nou ka goumen épi lè-a. Satan présipité asou latè. Wi. Ki koté i té yé, kisa ki fèt ? Ben, Satan, lè i té an sièl-la, en, i té an chéribin pwotektè. Yo té ka aplé'y Lisifè, pòt-limiè. Dakò ? En, i té pòt-limiè. Mentnan, Ézayi di nou, tjè'y lévé akòz di boté'y, épi i di, mwen kay monté pli wo ki twòn Bondié, paske mwen menm, mwen pé èt sipéryè a Bondié, mwen pa ni lòd pou mwen risivwè di Bondié. Épi kité mwen di'w, adan sièl-la, li, lanj-tala, sé li ki té rèsponsab lézanj épi sèvis d'adorasion. Sé té an mizisien hors pair. Wi. É Gracien, sa enpòtan. Apokalips 12 ka mété an chay konfizion jòdijou ant pèp advantis menm. É ni moun ki sòti adan pliziè lékòl mèt, m pa sav, mé yo ka koumansé di ke Apokalips 12, vèsé 7, 8, sa sé pa di le ciel i ka palé, ladjè-tala ki fèt la. Kisa ou ka palé di sa ? Sa sé an machin élémantè. Paske chapit 12 la, lé vèsé jis a 1 a 6, mentnan, ka palé d'an évènman ki fèt anlè latè. Sé an vizion si latè. Wi. Jan ka koupé vizion-an, mentnan, i ka risivwè an nòt machin. É il y eut guerre dans le ciel. Kité mwen di'w. Gè-tala ki ni andidan sièl-la la, sé an priz de pozision dépi Satan konvwaté twòn Bondié. Bondié ba'y londjè kòd li, pou i té répanti kò'y, i pa répanti kò'y. Lè ladjè-tala fèt andidan sièl-la, èske Adan épi Èv ja té an jaden-an ? A mé non ! A mé non ! A mé non ! A mé non ! Piske sé la, mentnan, ladjè-tala fèt, é sa pa menm santré anlè le tan ba nou, paske le temps des cieux, sa sé pa pou nou, nou pa pou lézimen la. Wi. Donk, mentnan, djè-tala, sé pa ni bonm atomik, sé pa ni fizi, ni koutla, ni ayen. Wi, sé kèstion-tala mwen té kay pozé'w. Mé sé an priz de pozision entre la vérité et l'erreur. É sé la ke koumansé sa nou ka aplé, le bon advantis ka aplé le conflit cosmique. Cosmique. Le conflit cosmique. Konfli kosmik pa koumansé anlè latè. Si konfli kosmik koumansé anlè latè sèlman, nou ni anlo pwoblèm épi 2300 swa é maten. Pou nou konprann ki modèl sanktiè ki pé èt pirifié. Sé bien latè. Donk, mentnan, sé zansèt nou an té ni rézon di kwè ke sé latè ki té kay pirifié, sé Jézi té kay vini. Mentnan, nou ka kontinié. A ki moman vré karaktè Satan révélé ? Alò, donk, mi almagalm-lan, sé moun-lan ka fè. Mi almagalm-lan. Donk, priz de pozision-tala, kité mwen fini pou sé moun-lan konprann bien. Wi, wi. Bien. Bondié rasanblé lézanj, Lisifè, i ba'y tan, i pa répanti kò'y. Donk, i pa répanti kò'y, i rété dan la rébélion. I sédui an tiè dé zanj adan siel-la ki kwè adan vérité. I té ni an désizion a pran. É sé Bondié ba Jézi otorité pou fè sa ki té ni pou fè a. Donk, mentnan, tout moun ki pou lavérité ka rikonnet karaktè Bondié, plasé kò zot. Tout moun ki ka rikonnet karaktè Satan, épi pwopagann-li, plasé kò zot. Donk, i ni an chwa ki fet. É le chwa toujou, sé pou sa, menm pou lézanj, lézanj ni an chwa a fè osi. Wi. Bon, yo pa kréyé pou yo et an wobo. Dakò? Alò, annou kléré sé moun-lan la, yonndé pwen, yonndé pwen. Mentnan, é ki manniè ou ka espliké ke Jòb, ki manniè ou ka espliké ke Jòb, éti Bondié vini adan an konsèy épi Satan prézanté kò'y, diab-la? Lè ou wè priz dè pozision an fet, i ni dé tiè pou Bondié, an tiè pou Satan, dé malkab pa ka rété adan menm twou, donk plas li pé pa twouvé kò'y la. Bib-la di nou, i présipité anlè latè. Lè i présipité anlè latè, latè poko, Bondié poko té ni entansion pou latè. Latè té dan le chaos, nou wè adan Jénèz. Mé menm si i té an plan Bondié, mé i poko té egzékité. I té an plan Bondié, mé Bondié poko té ni an egzékision dè pwojé. Bon, alò donk, mentnan, mé fo pa nou oubliyé, lè ou wè sa Adan épi Èv sédui kò-yo, konsidiré yo vann latè-a, yo ba Satan latè-a pou di sé li ki pwopriyétè. I izirpé sa, non pa an gran mo fransé. Nou ka aprann adan liv Jòb, ki pli ansien ke Lajénèz, ke o konsèy de linivè, tou lézòt monn Bondié kréyé, ki pa konnèt le péché, yo o konsèy de linivè ka pòté rapò yo. Donk, Satan vini twouvé kò'y pami yo osi, adan liv de Jòb. Alò, sé té ké an gran konfizion pou nou mélanjé bagay-la, fè an amalgam. Donk, pou sa pé èt klè an tèt tout moun, sa vé di ke Bondié té ba Satan otorizasion di prézanté kò'y, tanzantan. Mé wi, piske lè i pozé Jòb kèsion, koté ou sòti? Jòb, Satan pa di, lè i pozé Satan kèsion, Bondié pozé kèsion, koté ou sòti? I pa di, mwen sòti anlè latè pwonmnen kò mwen. Bondié di, ou té anlè latè, mé ès ou obsèvé sèvitè mwen Jòb? I di, a, kouyonnad ki la, paske ou ka béni'y, sesi, sela. Wi, wi, wi. Donk, lè ou pa konprann osi, donk, Bib-la ka di'w, i fi présipité, lakizatè dé frè. Alò, yo ka konprann sé ti périòd-la Jézi fè anlè latè-a ke Satan vini akizatè. Satan té akizatè dépi ke i akizé Bondié ke kòmandman'y two rèd dépi andidan sièl-la. Sé menm lèv-la i ka koumansé. Le serpent ancien, appelé le diable et Satan, qui séduit. Alò, a ki moman, ou sav, an ti kozé, sé konsa. Wi. A ki moman i pèdi dwa vizit li an sièl définitivman? Trè bien. Lè ou wè Satan èkspilsé an sièl, dè tout périòd-tala, i té ka fè va-é-vien an sièl, é kité mwen di'w, i té menm ni la senpati toujou dé dé tiè d'anj-lan ki té rété fidèl a Bondié. Paske jiska mentnan, yo pa té konprann ke mentnan, yo té ni an ti flou toujou ke véritableman, Satan té mové, mové o pwen d'èt èkspilsé. Lè ou wè Jézi fini 3 an é dèmi ministè li, i mò asou lakwa. Sa fini ba Satan, i pa ni piès posibilité di rimonté anlè-a. Wi. É sé sa sé moun-lan ka konfonn, lé konfizion-tala yo ka konfonn. Nou wè Satan présipité asou latè, aprézan, ladjè asou latè. A ben, mé wi. Alò, èske ou pé èspliké nou ki périòd pwofétik-tala ka réprézanté ba nou, nou té fè alizion a sa talè-a, 1260 jou ou ané, tou sela, en? Wè. Alò, kan, mentnan, alò, mwen, o vèsé 13, quand le dragon vit qu'il avait été précipité sur la terre, il poursuivit la femme qui avait enfanté l'enfant mâle. Èske ou ka wè, mentnan, jis apozision-an ant évènman ki fèt anlè-a, évènman, épi suit, mentnan, évènman-an ki té asou latè-a. La, sé la ou ni suit évènman-an ki asou latè-a. Wi, wi. É i ka di'w ke, mentnan, i pousuivi fanm-lan, sétadi légliz-la. Légliz-la. I pousuiv li, mentnan, pi, mentnan, pran, dévoré ti manmay-la. Mé, é i di'w o vèsé 14, les deux ailes du grand aigle furent données à la femme, afin qu'elle s'envolât dans le désert où elle fût nourrie un temps, des temps, la moitié d'un temps, pendant 1260 lanné. Wi, wi, wi. La, nou anlè, an menm tan, Daniel 7, 25. Wi, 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 wi. Daniel 7, 25. 12, 6. Wi. I ka di'w ke pwisans-tala, en, Satan pèsonifyé pa Satan. Pa oubliyé ke sé Satan ki ba Wòm pouvwa. En? En? É pa oubliyé ke Wòm ba lapapoté pouvwa épi otorité pou monté anlè twòn-an. Le dragon lui redonna son pouvoir, son trône et sa puissance. Alò donk, mentnan, nou ka wè ke, mentnan, lè ou wè les ailes du grand aigle furent données à la femme, c'est le symbole de la foi isi. Lèg ka senbolizé isi-a lafwa. Ba lafanm, pi alé dan dézè-la, pi nouri, nouri. Answit, lè ou wè dragon-an wè sa, i fi irité, i voyé dlo kon flèv dèyè madanm-lan, fanm-lan. Dlo-a, isi-a, ka réprézanté dé foul, dé pèp. En, pa oubliyé, sé toujou foul épi pèp ki animé pa lèspri de Satan, ki toujou konbat légliz Bondyé, pèp Bondyé. Le pèp Bondyé. Answit, mentnan, é Bib-la di nou o vèsé 17, et le dragon, hein, le dragon ouvrit sa gueule, il envoya de l'eau, fleuve d'eau pour engloutir. Au verset 17, il dit, le dragon fut irrité contre la femme, il s'en alla faire la guerre. Sé anlè sa nou ka palé la, sé anlè sa nou ka palé la, aprézan la, piske nou kay abòdé lakonklizyon adan ti moman. Nou pa ni asé tan, en, pou nou èspliké, désann anlè tousa Révélasyon ka di nou. Mentnan, é ladjè kont lèrès. Lèrès, sé kisa? An ti rézidi, défwa, man pa menm anvi di sa. Sé kisa ègzaktèman? Pa oubliyé, é ki sinyal pa oubliyé, lè nou pran lé twonpèt, nou di toujou malè-a ka vini, mé sé pou an kaw, pou an kaw, pou an kaw. Sa vé di ke toujou ni an rès pèp Bondyé fidèl. Lè rès-la isi-a, mentnan, ki mannyè ou pé idantifyé? Sé la désandans de légliz jwiv. Hein? Lè ou wè le temps accompli, Dieu a envoyé son fils. Bondyé voyé ich li. Sa vé di ke le système judaïque arété fèt. Pa ni mouton pou égòjé, pa ni sakrifis pou fè, car Jésus-Christ, l'agneau de Dieu, foulé sol-la. 3 ans et demi ministè apré i mò, Jean-Baptiste di, mi sé li ki l'agneau de Dieu ki ka oté le péché du monde. Ki mannyè ou ka fè sa si ou ka fè pati de légliz di rès? Èske ni an tèks ka montré nou? Exactement, Apocalypse 12, verset 17. Kouté byen. I ka di, dragon-an fi irité, anrajé kont fanm-lan. É i alé fè lagè o rès la postérité de la femme, hein, sé poutan man di'w ke légliz jwiv disparèt, Jésus-Christ plasé légliz li, je bâtirai mon église, i di, é ayen séjour des morts pa kay prévalé kont légliz mwen. Au reste de la femme qui garde les commandements de Dieu et qui ni la foi Jésus. Wi, é si nou mandé la foi de Jésus, sé kisa? Apocalypse 19, 10 ka di, sé l'esprit de la prophétie. Sé l'esprit de la prophétie. Èske sé pa ankò an ògèy pou nou, pou nou di ke nou ka fè pati di pèp Bondyé, paske lespri de pwofési manifesté o sen di pèp Bondyé? É mwen toujou di'w, Légliz Advantis di Sétyèm Jou, sé an légliz pwofétik. Christianisme prophétique. Dakò? Donk, mentnan, donk, sa ki bèl la, o vèsé 18, mé le dragon, nou ka twouvé'y arété anlè, bon, èske ou wè mannyè vèsé 18 la kout? Et il se tint sur le sable de la mer. Wi. Pwochènman, sur cet écran, nou kay ba yo sa sa signifie être sur le sable de la mer. Alò, ki stratéji Satan ka mannigansé pou lafen dè tan? Sé menm pasaj-la nou ka twouvé andidan Apokalips 12, 17. Wi, i ka alé fè? Wi, lagè. Lagè. I kay fè lagè a tout moun ki sensè, ki ka gadé koumandan Bondyé. Donk, tout patou ou pasé dan le monde, yo di'w advantis, advantis, yo sou lalwa. A, sé lalwa dé 10 kòmandman. É sé sesi, é sé sela. Alò, èske sé moun-lan pa ka li sé pasaj-tala pou montré ke nou ni an advèsè ki rèdoutab, épi sib-la i ka vizé a, sé moun ki ka gadé koumandan Bondyé, alò ke yo ka di'w kòmkwa ke lé kòmandman aboli, ou pa bouzwen aboli sa, Jézi ja obsèvé lé kòmandman ba nou. Mé sa ki pli fon adan sa, sé prèmyé agiman Satan pasé douvan Bondyé, ba lézanj, douvan Bondyé, i di, lwa Bondyé two rèd pou obsèvé. Nou pa bizwen obsèvé lalwa, nou sé dé zòm lib, nou pa bizwen lalwa. Prèmyé agiman. Donk, mé, ou rimaké ke Satan ka pèsévéré adan lidé'y, lidé'y pa ka chanjé. Ou konprann? Hein? I konbat lalwa andidan syèl-la, i ka konbat li asou latè. Mé sé maléré-a, sa ki maléré, sé ke i ka pran Menm dragon wouj-la i té itilizé a, pouvwa politiko-rèlijyé, sé menm-lan i ka itilizé o dènyé tan kont lé zanfan dè Dyé. Sa vé di kisa nou ni pou nou fè aprézan? Sa nou ni pou nou fè aprézan, sé annou ataché a Jézi. Pa oubliyé vèsé-a di nou, sèl mannyè nou kay venk li, sé si nou aksèpté Jézi kòm sovè pèsonèl, san'y lavé nou, é kòm i za pran viktwa-la ba nou, tout moun ki san Jézi kouvè'y ka ranpòté viktwa-la, paskè Jézi za krazé tèt Satan ba nou. Donk sé la nou ka konprann kè nou ni anfas nou on advèsè ki za venki, ki za pèd. Mentnan, annou rèsté anba zèl Jézi Kris. Anba zèl Jézi Kris. Épi sé li ki goumen, sé li ki ni laviktwa, épi ki mennen nou o triyonf pa lagras Bondyé. Annou pa komèt lérè lé pèp jwif ki té épi savwa yo. Jézi di, vini ich mwen, mwen ka ouvè zèl mwen tout grandè'y. É Jézi pléré, i di, mwen konbyen fwa mwen té anvi rasanblé'w anba zèl mwen pou mwen pwotéjé'w, pou mwen sové'w, ou pa té lé. Annou pa fè sa, mé nou Mwen kwè liv-tala, moun ka di ki mistik. Mwen kwè Bondyé ba nou Lésentèspri pou démistifyé liv-la, épi pou montré kè sé révélasyon dè Jézi Kris. Fontèn sali a ka koulé adan. Wi. Kité Bondyé béni nou tout la, épi annou tjenbé fò. Byento, trè byento, konfli-a ka fini, é nou kay ni entwodui nou o syèl pa lagras. Kon lé Zanglé ka di, soon and very soon. Yes, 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 yes. Mèsi anpil. Papa Bondyé, nou ka rimèsyé'w pou gras, bénédiksyon. La ankò, Lèspri Sen ka gidé nou. Nou pa konnèt tout bagay. Sé pou di'w kè chak kou, chak fwa, nou ka mété kò nou an pyé'w kon dé zélèv, kon dé ti manmay ki ka aprann di mèt-la. Kontinyé béni nou, kontinyé enstwi nou, kité konésans ka ogmanté, é tout moun ki poko pran Jézi kòm Sovè, kòm Senyè, fè'y aprézan, é mandé'y gras épi kouraj pou obsèvé lwa, pou gadé kòmandman, épi pou sav kè lènmi danjéré a, sé Satan, sé pa yonn a lòt, mé sé Satan, lènmi jiré. Bondyé voyé bénédiksyon anlè nou. Béni télévizyon-an, béni lé rèsponsab, béni lè mond antyé. Souplé Bondyé, sové nou an wayòm ou, nou ka sipliyé'w an non Jézi. Amèn. Amèn.